Акӑ вӑл чӑн-чӑн юмах. Илӗртӳллӗ чулсем: рубин, изумруд, сапфир, аметист, аквамарин. Тухӑҫра уйрӑмах кӑмӑллакан капӑрлӑха хӑй ӗҫне пӗлекен маҫтӑрсем хӑйне евӗрлӗ дизайнпа тата йӑласене пӑхӑнса ӑсталанӑ. Кӗмӗл тата ылтӑн капӑр япаласем тыткӑна илеҫҫӗ. Вӗсенче хальхи авангард та, манӑҫми аваллӑх та пур, этника мотивӗсемпе паянхи классика сӗмӗ те палӑрать. Жемчугпа янтарь шӑрҫасем, яшмӑ брошӗсем ку чӑн-чӑн курав-ярмӑркка, чул юмахӗ. Эпир питӗ чаплӑ жемчуг коллекцине кӳрсе килтӗмӗр, тет Иветта. Эпир ӑна хамӑрах Таиланда илме кайнӑ. Тӗлӗнмелле хитре япаласем. Пӗрре тӑхӑнса ҫакса пӑхсан ӑна каялла никамӑн та хывас килмест. Усал вӑйран упраканскерсене туянса каяҫҫӗ. Тиртен тунӑ япаласене Суздальпе Иваново маҫтӑрӗсем ӑсталанӑ. Питӗ пӑхаскерсем. Куравра чӑн-чӑн ювелир шедеврсем пур. Унашкал капӑрлӑха урӑх салонсенче те кураймӑн. Эпир Шупашкарсем валли бирюзапа опалран тунӑ нумай капӑрлӑх илсе килтӗмӗр. Дизайн енчен питӗ пуян, маҫтӑрсем те питӗ сумлисем тата. Кунта Шариков, Воробьев ӗҫӗсем пур. Шупашкарта чӑн-чӑн илеме хаклама пӗлекен хӗрсемпе хӗрарӑмсем питӗ нумай. Эпир уншӑн савӑнатпӑр, тет Кирилл. Сӑмах та ҫук, ҫак илемлӗ курава килекен кирек мӗнле ҫыннӑн кӑмӑлӗ те ҫӗкленетех. Килӗшекен пӗр-пӗр япалана кунта кашниех тупаять. Курава кӗмелли билет туянакана пурне те вара парне параҫҫӗ. Чул юмахӗ сентябрӗн 19-мӗш 22-мӗшӗнче ӗҫлет. Заливри ӳнер центрӗ пурне те хапӑл туса кӗтет. Килӗр, курӑр, хӑвӑра килӗшӳллӗ капӑрлӑха суйласа илсе туянӑр.